Pas tikungan ada kolaan jidin. Nah, lebah kirinya mah itu semun satu. Dulu mah gue mau masuk situ gagal. Temen gue mah lolos itu gara-gara main bola katanya mah. Ninggang gue doang kagak ada kebisaannya. Nemen banget lu mah bang, nyemprotnya kenceng banget. Murun gue pada cemong atuh kena asap lu. Lebah kanan koasi 38. Mau alsa lagi mau nganterin orang pule mulu itu. Udah mulain gerimis lagi bae tuh. Gue coba pakai celana pendek banget kayak dongdot. Gabung ge bang sama gue komunitas celana dongdot. Mana ngebut bae bawa motornya. Pelan-pelan ge tadi nyampe. Bener pisan hujan noh. Abang-abang nunduk bae naik motor. Lagi ngewirid kali ya. Kangkung lagi dikandutin be di motor noh. Bakal tumis mah enak banget itu bang romannya bang. Dia mah pada biluk noh. Ke arah kalaan man. Puja bangsa sama kolam berenang ge lebah sono. Lampau jadi main hujanan bae. Kata dia mah kayak film India itu. Jadi Anjeli. Nih Rahul nih naik motor. Hujan baru gerimis doang ya udah banjir tuh. Nyampe dah kita di Indomaret legendaris. Lebih amare tukang jamu tuh. Pas banget hujan-hujan. Gua kalau punya bini mah beli jamu cap kuda terbang.